sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf naeq-aer uqduq tanq ma. Ngar nar aqdzeur Byaevtser guq ma. Ngar nymq-mr kaqserkaq Kalizaq armur naeq-aer jawr nae saqlaq geufluf-awr, ngar ABI khof dzaw jir-awr nae nymq-mr keuvni khawfni yaerdawq khawqnymr-anr saqlaq geuf-awr nae lor jawrluf ma. Ngar Burza laer kur ma. Arjeuq arca ghoeqzuiq ma. Lawcav kaqseq-anr jawr ma. Nymq-mr yaerdawq khawqnymr-anr ABI 32 khof tiq khof-anr dzawluf ma. Ngaq-euq tsawrmyanr arganq Saerdov guq Lawcav pu ma-anr saqlaq geufluf ma. Ngar yaerdawq khawqnymr bae ABI khof dzaw jir-euq ma. Ngaq tsawrmyanr Arsawq Maqyeuq laer kur ma. Paqdaer Aqkaq pu laer kur gar jawr ma. Aqnymr nar ngar yaerdawq khawqnymr-anr ABI khof ardanq bae khof-anr dzawluf ma. Ngaq tsawrmyanr nar Lawqpir Arnyiq guq laer kur-eu ma. Aqnymr ngar paqkar kaq jawr nae saqlaq geuf-awr nae sheuqghae luf-eu ma. Nymr ngar gar yaerdawq khawqnymr nae laeqhmq taq-eu gar bala tiqsiq-anr tiqpov oe-awr nae ABI khof dzawluf ma. Ngar aqjeq jawr mirnae yaerdawq khawqnymr-anr Jarlif dzawlar-euq nga laer nar, tif nar Aqkaq dawq yawmuiq muiq laer siqnya duq mawfnya laer, hawr nae-euq yaerdawq haw-eu gharduq Aqkaq-eu dawq yawmar mar laer siqduq mawfnya laer dzawlar-euq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawq Aqkaq-eu gharduq bi gaq doe-eu gharduq hawr nae cawqcawq taf ni laer dzawlar-euq ma. Dzawle ngae ngar tiqjeq maqsiq nya nya, cawq hawq ni maqcawq taf shaf. Aqcawq naeq-aer dawq ngaeq ngaeq cawq-eu khawf maqnya. Aerkhawf ni oe-eu naeq-aer ardanq baelar-eu siqlar-eu jeq nar, tiq ghaq tirghaq cawqcawq taf-eu jeq hawr-eu tiq ghaq tirghaq aqjox ya ngaeq nga, aqjox ya cawq nga laer siqlar-eu mae. Khoernav maqtser-aq, Miqyaer-euq dawq heu aqjox ya dzawgeuf-eu nga laer saqlaq lor aqyawf yaerdawq khawqnymr jawr maeqnaeq laf-eu mirnae, ngar ABI 3-anr dzaw jir nya-euq ma. Ngar yaerdawq yaerbof aqjeq mirnae dzawle nga laer nar, ngaq-euq khaqdzerzaq yaerdawq khawqnymr-anr yaerbof yaerdawq dzawle-awr aqyawf daefzir parlar gar haw-awr nae ngar cantae le-euq ma. Ngar par dzawlef-awr ABI khof dzaw jir ngae, yawqha-euq daefzir-anr muiq-eu jeq, yawqha daefzir-anr parlar-euq jeq ghawqmya jeq jav nya. Aqjeq nga aernar, cawqcawq taf nya. Hawr-eu ngaeq jeq ngaeqkawv khawfni siqnya dzaeqlar. Aqcawq-anr aqjox ya haw nga laer khawf hawnya dzaeqlar. Ngaq-euq gharduq yaerbof Jarlif dzaw-eu-aq, maqsiq nya-eu jeq-anr siqnya dzaeqlar-awr, maqghov shaw-eu jeq-anr ghovshaw dzaeqnya lar-euq mirnae, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr dawqpae taqnya dzaeqlar-euq ma. Ngar gharduq yaerbof Jarlif dzaw-eu, yaerdawq khawqnymr nae heulof laeqhmq taq-euq yawr mar-eu noeqdzoer mya. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer gar mrluf gar ghaq baq ngae ghaq yur-awr nae heugar, Miqyaer gar mr tsawq deuq nae tiqkawv lof joe-awr nae, tiqkawv lof-aer tiq ghaq tirghaq dzawgeuf-eu jeq yawshuif shuif laer nymrma jeq lanq-ar nya. Mirnav taef maqngeur, Miqyaer gar mr zaq deuq-aq, yawqghaq navluf dzawlanq ka nuima pi-awr nae maqshir tiq yar saqmur saqnya ni yalaejae-eu mae laer heulof noeq mir-a. Nymq-mr saqlaq deuq Aqkaq-eu ghanrcoe mrluf gar nae Aqkaq-eu dawq maqsiq duq nya. Aqkaq dawq, Aqkaq sanqbof maqsiq nya ni jawrluf-eu deuq ngar lof-aer maqsiq duq nya-eu deuq siqduq nya mawf-awr nae Aqkaq dawq yawmuiq paq-aer siqduq nya mawf nar, yaerdawq khawqnymr-anr tiqkawv lof-aer bi dzawle mawf mir-a. Yaerdawq khawqnymr ba tiqsiq tiqpov Jarlif dzawle ha, saqlaq khoerpaw mawrpaw jawr-eu deuq oe taf-awr cawqcawq-eu uqtaf, khoerma khoermur yawqghaq navluf oe uiq-eu zawr muiq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Teumirnae Jarlif dzawle-awq laer kur-eu ma. Ngamaf naeq-aer yaerdawq khawqnymr-anr tiqkawv lof-aer dzawle-awq. Ngamaf naeq-aer yaerdawq khawqnymr-anr Jarlif tiqkawv lof-aer dzawle-awq. Ngamaf naeq-aer yaerdawq khawqnymr-anr Jarlif tiqkawv lof-aer dzawle-awq.